saluton kai bonan matenon. Yes, hodiaŭ pluvas, vere. Kai mi sur metis mian pluvmantelon, kiu ŝajnigas min kvazaŭ mi estus darka fadeiro, aŭ bonlingvisme ni diru malhela Petro el stela militoj, kaj do ja. Mi reveno salvi poste por la leziono e kai cio alia chi el ciam. Do, restu con me. Restu con me. Saluton, carai. Hodiaŭ mi filmas la hieraŭan episodon. Kai ja, hieraŭ estis la festo de la laboristoj. Kai hodiaŭ ni estas en plena semajnfino, sendepende de la lando. Do mi decidis ne lezioni, sed montri ion alian al vi, kiu povas esti interesa al vi, kiu estas Monato. Monato estas internacia magazino sendependa, kai ĉi tiu estas la 41 jar kolekto. To temas pri klasika eldonaĵo en Esperantujo. Kaj mi ŝatas ĝin, mi abonas ĝin dum jaroj. Kaj unu el la fidelaj spektantoj de la videoserio estas Paul Perertz, pardonu la prononcon, Paul, kiu estas la gvida redaktoro de la revuo. Kai kial mi ŝatas ĝin? Mi ŝatas ĉi tiun revuon, ĉar ĝi estas bone skribita, profesie farita, kai ankaŭ ĉar ĝi estas malplaĉema, en la senso ke ĝi ne pritraktas surfacajn temojn rilate al la Esperanto-movado. Ĉar mi volas diri al vi sekreton. Ŝt, ne diru al io alia. Krom la Esperanto-movado estas mondo ekstere, kaj la mondo multe pli grandas ol la Esperanto-movado. Ŝt. Bone. Do, ĉu tio signifas ke Esperanto neniam estas la temo de Monato? Ne. Kelkfoje ĝi estas, ekzemple, en ĉi tiu numero, kiu estas la numero de aprilo, tio estas la lastatempa numero kiu alvenis paperforme al mia laborĉambro. Estas kelkaj spuroj pri Esperanto, kaj fakte pardonu. To uno estas antaŭ kvardek jaroj grandiosa articoleto de Stefan Maul, kiu titoligas Nur sen supersignoi, temis pri tiui debatoi pri la ciappelletoi, bla bla bla, oni bla bla is la tutan tempon, kai li diris, estas shine argumento, pretendi che Esperanto povas esti sen supersignoi, char, sen enire la discutadon, la pres tecnica Shanjo iras pli kaj pli rapide pro la bit revolucio, por diri tion en moderna e termino e nun tempa e termino. La interesa fero por mi estante esperantologo estas ke oni parolas pri computero anstataŭ computilo, kaj nun computero estas arhaismo. Alia articolo in kiu Esperanto aperas recte kiel temo estas articolo de Xavi Alcalde, kiu estas unu el miaj kolegoj pri esperantologio ankaŭ, li estas historiisto kaj politik sciencisto. Saluton, Xavi, se vi aŭskultas. Li rakontas pri biografio de activulo por la raitoi de afric usonanoi antau Martin Luther King
kai Malcolm Xo. Kai fakte parolas temo la articolo racontas pri la vivo kai la agado de William Pickens, la unua nigra usona esperantisto, l'aula di fino de Xavi Alcalde. Do, effettive, se oni ne pripensas esperanton kiel temon, la plei multo del articolo e monato pritractas la exteran mondon. Kai fakte, kiu estas mia plei shatata articolo, mi dios al vi nun. Mia plei shatata articolo, char mi legis la tutton, estis effettive. Do, se indipende de mia professio, che è professore di Esperanto, ca interlinguistico, no? Università di Amsterdamo, yes, la mosta, mosto, bla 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 bla. Do, mi vere shatis la interviewon fare de Massimo Ripani al Dmitri Yevseyev. Mi esperas che l'accento estas giusta, char mi neniam comprenas la accento nella russa. Kiu parolas pri lingvaj rajtoj en Rusio kaj pri la lingvosituacio en la naciaj respublikoj post-sovetaj. Do, pri tio mi sciis malmulte antaŭe kaj nun mi ne scias multe, sed mi scias iom pli kaj ŝajnas al mi, ke la intervjuo valoras la penon. El legado. Bone. Do, mi pensas che tio estas cio? Ne, estas alia afero che mi volas diri a vi. Rigardu la covrilon. Ciu vi vidas ie ain sur la covrilo la vorto cronviruso? Neniu articolo de citiu numero pritractas cronvirusain aferoin. Tio ne signifas che monato neniam pritractas tion. Facte, ci dedicis multe da attento alla epoca shangio cium ni vivas. Sed, kiel dirite, estas alia mondo extere. Ni ne povas ciam paroli pri nur unu temo. Alicase nia menso fermigas kaj ni nur vidas kiel cevalo raidanta en la directo kaj ne vidas ke estas aliaj eblaj directoj. Do, jen cio por hodiaŭ. Mi esperas ke vi ĝuis citi un strangan aferon che mi faras fakte anstataŭ lezioni. Bonvolu reagi kaj sendi komentojn al mi per la kutimaj kanaloj, kutimaj komunikiloj. Mi legos ĉion kaj pripensos kaj eble poste ideumos ion. Do, namasteon al vi ĉiuj. Kai gis la venonta semaino je la sesa de maio. Kio estas merkredo, mi pensas, yes. Do, gis merkredo.